Dumelang metswallenyana, tsatsing lena re tlo mamela pale e ngotsweng ke Mmalehloenya le Lehakwe Tshwaedi. E bitswa Diphoofolo tsa polasi ya nkgono Mmathato. Ha re mameleng ka hloko he baratuanyana ba ka. Hana ha re mamela re sebedisa eng baratuanyana? Re polasing ya nkgono Mmathato. O phela le ntatemoholo Nkgasi nako e ngata, empa ha dikolo di kwetswe, ditloholo tsa bona di a ba etela. Nkgono le ntatemoholo ba na le moradi a le mong. Lebitso la hae ke Atlehang. Atlehang ke mme wa Sebabatso le Seabelo. Letsatsi le leng le le leng, nkgono le ntatemoholo ba fepa diphoofolo tsa bona. Ena ke katse ya bona tshireletso. E rata ho bapala ka ntle le dinonyana. E ja ditweba polasing hore di seke tsa senya poone. Ena ke ntjanyana ya bona Zeus. E ntse e le nyenyane ebile e mafolofolo. E rata ho lelekisana le katse ka ntle le ka tlung. Dinku di eme mabapi le sefate sa diperekisi. Ha o shebile moo motswallenyana, ke dinku tse kae ka palo tse emeng mabapi le sefate sa diperekisi. Dikgomo di fula naheng. Ha di kgotsofetse ke jwang, di tla ya nokeng di nwe metsi. Difariki di ipitika seretseng. Ha di qeta, di tla ja poone. Ntatemoholo o romile tonki hore e ilo lata phofo ya poone e tshehla lelwaleng. Na metswallenyana ha re nahana hantle, ebe lelwala mosebetsi wa lona ke eng? Ho futhumetse ka ntle, phoofolo e nngwe le e nngwe e maphathephathe ka mosebetsi wa yona. Nkgono o hlokomela hore noha ya marabe e tla e hahabela polasing ya hae. Ka ho potlaka, nkgono mmathela ka ntle a tshwere kgarafu ho ya otla noha. Ka lehlohonolo, ba ne ba jale konofolo kgale. E tshireletsa lehae hore dinoha di seke tsa kena. Nkgono o utlwa ditsuonyana di baka modumo. Ha a sheba pela leoto la hae la leqele, o bona sethole mimi se tsamaya le ditsuonyana tse 4. Haeba mimi, ho makala nkgono, ke ne ke sa tsebe hore o behetse, wa fuama, wa ba wa qhotsa ditsuonyana tse 4. Nkgono o mmathela ka tlung ho ya qoqela ntatemoholo ka mimi le ditsuonyana tsa yona. Dintho tsohle di tsamaya hantle polasing ya nkgono Mmathato. Diphoofolo di tshireletsehile, ntho e nngwe le e nngwe e bapola karolo ya yona. Ha ho tshito efeng kapa efeng. E fella mona he pale ya rona baratuanyana, ha re ke re ikhopotseng he. Re tsebe ho bona hore ka nnete re kwetlisitse ditsebe tsa rona, ra mamela ka hloko, mme ra sebedisa dikelello tsa rona ho ipotsa le ho nahana. Pale ena e phethahala polasing ya mang baratua? Ditloholo tsa nkgono le ntatemoholo hana ke bo mang? Ba babedi, nna ke a hopola hore ba babedi. Kgoho e qhotsitse ditsuonyana tse kae ka palo wa baratuanyana? Na ebe wena ha o nahana o so inahanela fela bothong ba hao, marabe ke noha e kotsi? Jwale ya ho qetela ke batlang re ipotse yona, hore na ho qhotsa ditsuonyana ke ho etsa jwang baratuanyana? Ke mona mo re fumanehang teng he marangrang a dikgokahano metswalle ya ka. Ho fihlella nakong e tlang baratuanyana, bye!